panitia do. Habis mata inta di angka na mambuka angka di na boi siatanta. Boi tongka siri. Hita saluhutna. Tabuka. Boi angka siri. Buka ma. Langsung ma sekretaris sada. Ate, on i ma. Ate bea baca paro. Bapak ni sandika ni. Jadi tamulai ma. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i. Na mangalean tingki parpunguan na uli dope hita di bagasan borngin na lambok on. Tarlumobi ma i di hamuna angka keluarga nami, pomparan ni ompunta saluhutna na ro sian luat parserahan i. Tong di bagasan hahipason hamu di langkamuna laho mandapothon hutanta bona ni pasogit on. Nang songon i do hami angka hahaanggimuna na tinggal di bona ni pasogit on, tong di bagasan hahipason. Jala boi hita marpungu di jabunta na martua Sigomgom pangisina on. Nian nga tahatai on angka di ari-ari na salpu i, alai sai bangko do i, sai adong do sipata na tinggal na laho sipasingkophon. Jala on ma na naeng sihata-hata, ia tung singkop marsogot sude ulaon i. Termasuk ma on sada songon program na naeng sihatanta, sada tarlumobi tu angka acara. Acara on hurang jelas dope nuaeng manang songon dia tu ulaonta marsogot. Nian nga tarsongon na tabinege na hami marhite angka pangkataion di julu. Mungkin adong acara sian di luat na asing. Alai aha pe ceritana, tong do na di tau sidapothon angka pompar, ina angka acara. I do tong. Memang pangantusion niba pe acara songon i do. Baru muse taringot tu angka pangurion ni angka hulahula. On memang ndang tahatai dope jelas. Tarlumobi mungkin nga tahatai nian on, alai atik borat do hita mambege. Molo hulahulanta na hea di konsepta jelas do memang tung holan sipir ni tondi pe marhite haroro nasida sabutulna. Nga mansai las rohanta. Sabutulna. I do anggo di konsep ni pangkataionta. Alai ala hubege jala tabege bahkan nga sahat tu hita jala huida hami na pasti do ingkon i. Molo tarmasuk nuaeng sian hulahulanta pomparan ni ompunta Tuan Soripada, na ingkon do mamboan dengke sitiotio laho tu hita. Hera na so, na ingkon harus do. Jadi boha ma hita mangadophon hulahula on, hulala, baen songon dia pe na tupa, baen tong nama sihalashononta. Alai nga tapaboa be sabutulna on tu sude hulahulanta. Lapatanna, ai ndang mardia imbar sude hulahula i. Songon dia pe hulahulanta i nuaeng mulai sian Hutagalung sahat tu Silitonga. Ndang mardia imbar i, dos do hulahula sude. Alai nga tahubungi mambaen asa denggan. Lapatanna asa sisadaboan nasida. Tung pe nuaeng gabe songon na patupahon dison tambuna didok roha na rap patupahon ma nasida. Sude i ma anggo pangkataion ujungna. Jadi on olo dope sipata adong ra na so mamboto. Alai i ma songon pangarimpunon ni pangkataion on naung tapaboa tu nasida. Jala tu tambuna pe memang nga songon na tolhas hatanta mandok. Tung pe hamu raja nami na mamboan i, na rap do hamu annon dirajumi roha nami, sude hamu hulahula nami. Jala memang i do didok nasida. Hami pe memang ise do pingkiri hami, alana nga huboto hami pangkataionmuna mananggokkonmuna tu angka hulahulamuna na di ginjang nami. Memang na so adong tung holan sipir ni tondi i pe nga dapot hami anggokkon i songon i. Jadi nga hulului hami hian roha nami santusi na mandok na sisada patupahon do hami inna. Jadi hulala taringot tu angka dia nuaeng na hombar tuson na tupa, tontu adong ma di hita angka pangkataion. Songon dia ma na denggan laho angka tu marsogot angka songon pangoloion manang gabe margoar pasituak ma i tu nasida rupani, asa jelas ma annon tahatai denggan asa parbinoto hita sude saluhutna pomparan ni ompunta. Angka i ma ra sada konsep-konsep angka sihatanta dope. Adong dope hera-hera na ompor do aha muse na tinggal. Jadi manang hatanya ma antong. Maringkot hulahulanta Tambunan, sude hulahulanta. Ingkon mardengke. Boha do laho pangoloionta tuson? I ma jo parjolo. Maringkot nasida mardengke. Memang jelas do hupatorang hami molo naung taulahon dison. Ai molo tong hupatorang hami do ala sahuta hita dohot pomparan ni Ompu Buangga. Songon on ma nian nasida taolophon do ate. Olo, olo. Hape tong dok Tambunan on maringkot. Boha do laho mamboan dengke ma nasida, boha do laho pangoloionta laho tuson? Pangoloion songon dia do tong tua? Eh? Pangoloion songon dia do? Ai pangoloion on, adong do pangoloion sipanganon, adong do pangoloion hepeng. I do tong, alana molo mangupa, molo mardengke hulahula. I do, maksudhu molo mangupa hulahula, ingkon sulangan hulahula. I do pas. I do maksudhu, asa manang tapingkiri. Alana nga di luar ni na tahatai on. I do tong. Artina na masa i konsepta, molo sipirita on i do siboan ni hulahula. Hape saonnari, boha dengke hape. Songon dia ma hape persiapan songon na tahatai. On do tong permasalahan saonnari. I do antong amang. Sabotulna dison do hita na porlu. On dope huboto hita na manggoar mangkatai rim. Molo songon au pribadi selaku natuatua on dope huboto. Sasintongna molo adong pangkataion ninna rohangku torus do. Jadi ai pas do songon pendapatmi pendapathu. Alai songon na hubaen usul ba antusi ma ba angka dongan angka na umposo ningku ma jo. Artina nga taulahon, nga taulahon, nga taulahon. Oke, poho ma. Jadi ansugari rim hita. Ai nang pe amang saonnari lapatanna ho paranakonnami. Ho do naeng situatua sian sitonggitonggi molo ninna rohangku. Nga be, Bapak, nga be. Tatorus ma asa intor dapot annon malilik tu rapot on. Olo. Santabi ma di hamu angka natuatua nami. Rohangku songon ma i. Ai sabotulna hulahulanta i do nuaeng na sai manggogo na uli basa ma i. Jadi rohangku anggo pangolihonta do nuaeng, ba molo tung pe tudutudusi panganon na tingki ulaon marsogot i sude tu nasida. Ndang pola adong be khusus acara tabaen. Ndang adong dalanna, Bang. Molo tu hulahula do marsogot tudutudu ni sipanganon, aha do leanonta di borunta dohot di parrajaonta. Molo dung tapasahat tu hulahula, hak ni hulahula nama padalanhon on. Jadi, ai rohangku songon on do da, i toho do i. Ia tong tu dia dulanta sonari. Wih. Ayo. Ai maksudhu, nga laos cerita hami nangkin dohot anak niba parmeda. Hami pe di huta. Ai songon na dilawan nang pe di huta tua, ai sabotulna. Hami do sabotulna na lomos. Hape ro imana rupani, ai boasa lomos hamu. Alai bereng hita ma, nunga pamasuk saring-saring Ompu Buang Garaja. Tu hita do dipasahat na tudutudu na margoarna i. Daong kan? Songon on tong tua, molo halak i na raha i langsung do didapothon hita. Artina, ro do nasida manulangi hita. Di jabu ni bahat si Dennis. Olo. I do tong. Nang pe ro tu jabu bahat si Dennis, ditariashon tu hita. Ulaon nasida, artina ndang di jolomu ninna. I do tong. Jadi santabi ma. Dengan waktu yang sangat-sangat singkat, apalagi rohangku, manang na songon dia pe, molo tung pe apalagi marsogot tudutudu sipanganon tabaen. Parjambaran na tu halak i tu pasahatonta do. Ai laos alani do na masa i hugogohon ingkon Tambunan paboahon tu Hutagalung dohot Simanjuntak dohot Silitonga. Alai maralo.